wartang yang mehita asini roha madihamu doho dame nasian de batamata doho nasian anak Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Ora semadi hita saluhuna barita nauli nagabihatan di batari hita iman atar surat di Psalmen 72 ayat sada 1 ayat 10 sada tangi kamu mahatani di bata ali di bata saya pasah maaka panguhummu turajai jala hati gorammu tu anak ni rajai asa dihumbang somar hiti-hiti hati goran jala maruli uhum akka nadangolum sama perwihon hadameon akka duluk di bangsui jala maruli hati goran akka rubian sai patik koson nado uhum tu akka nadangol ni bangsui tupahan nado akka anak ni napugus jala rupuhanna do sibahin kubu sehoma dihabiari halak saliling adong mata nyari jala saliling tarida bulan marsudut-sudut setua maibana songon pangonai ni udan tupodang na sinabi songon udan nede nama morno itano martunas ma di akka arinai partigori jala panibuk-buk hadamion rodi naso adongbe bulan jadi ibana mamangarajai sian laut sahat tu laut jala sian batang aiki sahat rodi akka ujung ni tanah on ikom marsoba di juluna akka pangisini halongonan jala dilatan ni akka musuna orbuk buano ni akka rajai sian tarsis dohot akka puloma soba-soba akka raja sian siba dohot Ethiopia manaruhon si lehon-lehon jala sobaon ni sude raja ibana huddo akka perbigu mangoloi ibana ido sahakna hurian itu hatta na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus adorang so tapahiba-hiba turpukon adong ma sada barita na mardonga puda ima adong ma sada ina na mabalu jala sada iyanakon na alay anak ni ina na mabalon tungina ma jukka na jala pola do sedi guari halak alani jahat na do alani jukka na dang diboto magona jala hampir do tiap hari ikut saya dong na mana rui manang maburai inata na mabelon alani pangalahon yan akon baka pola do sa jut masuk penjara manang ditakut polisi alani akka na sering pangalahon na orang ningga doa na sering ima manakon jala nunga bosa sa sitong na polisi marnida pangalahon mo alani hajik kelon alay di sa datik adong makasus dabalga kasus ni anak non na memang ala nunga tumasay bora kasus non di kasus sinay diputusan raja ma ikon uhumu memanam jala hukuman na hukuman gantung ala hobar tu keputusan ni raja do akka pagulon na selon na ala ni diumupom ma naing hukum gantung ma tuana inna belon jala dipatruh ma di lapangan nang getungon na ibana asa dibering na toropi pangalaho ni yan akon na jala asa di wato na toropi nasa uhum nang anong may mangulaho so kejahatan yan akon na didiki marpungu di lapangan ni lao hukuman gantung tu anak na
alai di dok rajema dihamwaka sudi jol marator di son ninna marupane adorang somate di dok magwarni si dululi si anuon be adong pangidot terakhir setonga-tongat muna ninna marupane itu tunjuk tangan ma omak nei dungi di dok ahama pangidot maharinang ninna marupane iboto do imana songon omakna dungi dok obat nei ma adorang so mate ibana palo samu majuau naik tu gijang nin dungi dioloi rajeba jalan dung didok songoni di paluas manai tu gijang hape dung naik tu gijang didok rajema asa diatuk ma loceng laho menggatung anaknya dung didok asa buni ni locengi ma peturuhon hukuman jala locengi ma peturuhon lao menggatung lama mutus tadi disuruh rajema tu prajurit na asa dipelu ma locengi alani 1, 2, 3 ninna rajema lama melu locengi dipelu akka soldalui ma jala dipelu didorong bah jadi digiring diputar-putar langsung makuling nah saya didorong-dorong musai saya ditarik-tarik nang makuling nah dungi musai songon na syukur rajai terus didorong HP dibereng ma saya manetehi ma mundar sampai suwi nama gurang dungi dibereng soldadui ma alam nunga saya digoyang soldadui giring-giringi do taline HP laos somak kuling alegu ma marsabura mudar dungi didok rajema sojo ayah haduin dungi dibereng matu gijang digiring-giringi HP nong disido omak ni najuk katon maniop ima giring-giringi maniop atuk-atuk ni giring-giringi dung didok stup dibereng rajai mudar jalanungan yang mate be omak ne pola dunga marundari sudi pamatang ne dungi Roma rajai madok stup ipaturun manin ipaturun didok rajai mak alani holong ni rohani ina tahun alani ngasape neng mate sudi mudar gaguk mudar jala tung ina ma holong ni rohana tu anak konon alani nilakai ma kesempatan ni nama tu sidululyo untuk berubah dan bertobat karena kasih holong ni rohani na toras ne pola do sape ngaluka sudi pamatang ne merhite mudari didok rajai ma mulak maho mardami maho sonang maho jala sadarion alani alani holong ni omak mon dilokai ma kesempatan tuh untuk berubah dan bertobat ninna marupani mamuka siani berubah jala bertobat gabe pengincil ma si berdami ma si doli-dolion alani dia makarong asaha porsya aharon yang berengota sian barita nama donga podei nang taringo tuturpukon di bagas turpukon teida dong sada sihol ni rohani parpe salmen di pakirimon ima tu sada raja tu sada pangulu tu sada uluan tu sada pertugi tu sada ima panguhum nabui mangulagon di bagasan hadamion nabui mangulahun ulaun di bagasan kejujuran nabui mangulahun nasusidabui jala name rakyat ido sa sitona nanaing dohonon ni para pesalmen buhando sihol ni rohani bangsi nang sihol ni rohana ido benata ida di bagasa turpukon adong piga-piga narikot gak bisa ada persiajaran
manang songon gabe ujahan lapatan na bohado na pinangido ni tupuko sadap pertugi di huria di keluarga di bangsaon di negara taon ima nakangani pertugi manang pemimpin yang mengembalakan na hadomuan tu prinsip na prinsip ima nakangani pertugi parholong ni roha tidak nakangani raja di barita namar donga pode menunjukkan dia menataruh di ima kepemimpinan nama saya tikor jala parholong. Lausido na taida nang di Matius 20 sada. Di Matius 20 sada penunga takas di kobar di si ima songon kepemimpinan manang parmahanion di Tuhan Yesus Kristus. Sian holong ni roha dilandasi dengan kasih. Alanima dia makadunga saha porsiaon. Molo taida di 10 tahun adong 4M nanay idota sian prinsip kepemimpinan na pinasahan ni para pesalmen tuhita. Prinsip opa emon diame. Prinsip opa emon sada ima naing ingoton ni pertugi manang parmahan manang pemimpin na perjolo na perjolo ima mengenal sada parmahan dipangido ima songot Tuhan Yesus Kristus sada parmahan ditada ibana do diame akka biru-biru na pinarmahan na. Jadi sada pengenalan sa sitong na odo na baga sada prinsip ni parmahan ni manada jalabuy dui nakangani taida sada panadayon ni parmahan ni tutonga-tonga ni rakyat na tidak memandang bulu dan sidabuhi ima nakangani salah satu mengenal akan pinarmahan na hidup beneto hidup Tuhan Yesus ada parmahan na burju parmahan na dinggan di tada imana do akka na pinarmahan na dia tahu apa kebutuhan dia tahu di tada ima nakangani na balga nanay taida salah satu sifat manang na perjulu di namanada manang mengenal asa molo masay ulido nang di tonga-tonga ni bangsot taon. Molo tidak di kepemimpinan ni dapat nama muji-muji maju hita. Dia mata Presiden Jokowi dari Sabang sampai Merauke dikenal dengan imana kengani dangadong be Jawa sentris dakola di Jawa be pembangunan alai nunga mulai sian Sabang sampai Merauke. Imana kengani dibangun dengan fasilitas obartu program ni pemerintah. Nasela non organi minyak do organi semen do organi transport di Irencaya ratusan juta mungkin bahkan membayar sida menit alai tidak ma dipertikan naik pemerataan pembangunan itu iman dak sada satu mengenal. Nah kedua yang kedua adalah mengasuh lapatan nahruk hata mengasuh lapatan namar mahani manang na mengarahkan manang mabuan diame tu hati koran ditugu-tugu diarahkan mengasuh memberikan pemahaman jadi nak songoni parmahani dang timpang diaka namang alehon holong niroha termasuk don songoni nang dia keadilan di hati koran jidang sidabuhi dan gabe berani holat tu namet tapi seorang parmahan nak gani seorang pertugi parmahan sibuk kadami ni seorang perpesal ini ima mabaik kategoran uhum sarupa tu sudi uhumi di bagasan gabe sada suhat undang-undangi gabe sada suhat hukumi gabe sada ima nak kaningani keadilan jadi dang ujung-ujung nabe dang bobi tu horbe aka undang-undangi dang UUD ujung-ujungnya duit bah lapatan na dang be holan habis perkara holan boy so na taruh kani kasih uang
habis perkara jidang holan be sediatur holan akka mam bilang sida buhibi alai nunga gabe taida nakengani uhumi jala gabe ido mabain sada keberanian nih pertogi kemampuan di bagasan nadus nasida songon i manahal mohoni debatan napatuduhon ima mengayomi hata mengayomi dono bagas muse salah satu sifat ni pertugi manang pemimpin permahani dia mai mengayomi molojo hata mengayomi kemampuan membawa damai berpegang mampu rupani mabuan damai nampi arong konflik di hutai nampi adong i mana kagani akka hamolo kamaulo nang perong rupani ima na paruah-ruahun alai tidak pernah terpancing oleh situasi dan keadaan dan gabe berpro alai mengayomi itu Allah harus dengan penuh dengan kasih dia me mabain damai apalagi di tengah-tengah ni bangsa tahun budu berengota kurang do pengayoman nih alani dibutuhkan sesetengah pertugi si berdamai na mengayomi nama setengah lapatan na ikubui nian unang adong sioti pertubu lapatan na sioti pertubu dan adong be dus do jadi adong istilah pribumi dan non pribumi harus kita hargai warga negara Indonesia sarupa dari Sabang sampai Merauke dan gabe taruh kurpani on hutani Batak wala Batak meson non hutani halak Sunda halak Sunda tidak. Tapi kita Allah terdiri sian beberapa suku dan beberapa bahasa alai songon bangsa namora hita bangsa yang diberkati dahulu taman kani pemerintah harus dapat membawa damai ikut dus nasa setona dia me mengulahun asa dahulu taman unang be adong be akka istilah-istilah etnis manang istilah-istilah nasi tarok na kelompok-kelompok na ekstrim kelompok on agama on tidak tapi kita lah harus sama-sama iman apalagi seorang parmaan pertugi ikoboy mabodame termasuk aka izin gereja izin rumah ibadah unang dipersulit koboy do sahalak pertugi inakengani mengayomi akarakyatnya supaya mampu saling berterima dan saling menerima. Naparpudi keempat yaitu sifat nabuin yang dimiliki oleh prinsip kepemimpinan ini ima melindungi. Oma terakhir melindungi adalah perhatian yang mampu membawa kenyamanan, yang mampu membawa dia kengani pemberdayaan. Melindungi adalah nyaman, labok, tabu. Jadi kalau memang pemerintah kehadiran permahani kehadiran raja kehadiran tokoh apalagi nggak sahita pemilu bagaimana presiden dan anggota-anggota DPR kita mampu ima songon memprinsip dalam hal melindungi jadi obat ini mana keng tidak seturbukon na pinasah ni parpesalmen yang pertama mengenal yang kedua adalah mengasuh yang ketiga mengayomi yang keempat melindungi opa emoman nueng gawe ulota ulau di tengah-tengah ni keluarga songong parmahan di gereja songong parmahan di negara songong parmahan dimanapun di tengah-tengahnya kemarga organisasi apapun yang kita ikuti bagaimana kita mampu menerapkan 4M ini alam ini juga bisa dapat pudima di bagasa terputon asa tatanya masudi akka pargonggom akka ketua-ketua akka pangum akka raja akka tokoh-tokoh supaya mereka ima mangulah marbisuk jala margugu songon opa nak kalingani ita ingok ma dia mai na songon ni si Paulus di Rom 10 uduk mamu tu panggonggomi akan pinili ni bata uduk maisa akka masyarakat rakyat anggota harus tunduk kepada pemerintah kepada pakanggomi aina pinili ni di bata namar sahala do nasida amin mauliate madiho ali Tuhan di bata marhiti hatam nabadi amin.